Dwi wedi bod yn prif ofalwr i Mo ers bron i 3 blynedd bellach. Mae cadw ar ben popeth yn gallu bod yn her. Presgripsiynau i'w cofio, apwyntiadau i'w cadw, reoli ei holl wasanaethau cymorth eraill, ac mae fy mywyd fy hun yn gallu bod yn eithaf hectig hefyd. Felly pan ofynnodd fy ffrind i mi fynd ar wyliau gyda hi am ychydig ddyddiau, roeddwn ni'n gyffroes iawn. Seibiant bach o'r diwedd. Ond yna, dechreuodd y pryder dreiddio mewn. Dechreuais deimlo panig am Mo, a phoeni am sut y byddai'n ymdopi pan oeddwn i ffwrdd. Roeddwn ni mor agos at ddweud wrth fy ffrind nad oeddwn ni'n gallu mynd. Ond yna, fe wnes i ddarganfod yr ap Jointly. Mae Jointly yn helpu rheini sy'n rannu gofal i gadw golwg ar apwyntiadau a meddyginiaethau, trefnu tasgau gofalu a chynllunio ar gyfer argyfyngau. Cyn i mi fynd i ffwrdd, llwyddais i wahodd y bobl eraill sy'n helpu i ofalu am Mo i ymuno â'i gylch gofal. Roedd hyn yn golygu y gallai pob un ohonom weld calendar i'n helpu i gadw ar ben apwyntiadau meddyg Mo, adnewyddu presgripsiynau a gweld digwyddiadau pwysig eraill oedd ar y gweill. Roedd holl feddyginiaethau presennol a gorffennol Mo yn cael ei restru yn yr adran meddyginiaethau. Roeddem yn gallu gweld pa feddyginiaeth oedd angen iddo ei gymryd bob dydd gyda'r amser cywir a'r union ddos. Roeddwn ni'n gallu negeseuon breifat yn ôl ac ymlaen yn yr ap, ac roeddwn ni hyd yn oed yn gallu creu restrau tasgau i'w cwblhau a'i neilltuo i aelodau'r cylch i'w cwblhau tra roeddwn ni ffwrdd. Doeddwn ni erioed wedi teimlo mor drefnus. Ond yr hyn a dywelodd fy meddwl go iawn oedd gwybod pe bai ar gyfwng y gallai unrhyw un ohonom yn y cylch gofal gael mynediad at broffil Jointly Mo ar unwaith, gyda phob darn o wybodaeth bresennol amdano ef a'i anghenion gan gynnwys nodiadau yr oeddem wedi gwneud a restr o gysylltiadau perthnasol. Dwi mor falch i mi fynd amdani a chytuno i fynd. Gyda Jointly yn fy moced, roeddwn ni'n gwybod bod Mo mewn dwylo diogel. Erbyn hyn, dwi'n ôl adref ac rydyn ni'n dal i ddefnyddio'r ap bob dydd. Bydd gofalu am Mo yn cyflwyno heriau bob amser, ond mae Jointly yn helpu i wneud popeth ychydig yn haws i bob un ohonom. Mae'r ap Jointly ar gael i'w lawrlwytho yn yr App Apple Store a Google Play, neu gallwch ddod o hyd iddo yn jointlyapp.com.